Apa? Mm-mm. Ini pendapatan pertama malam hari ini. Asik. Bolong pura. Yo, bolong pura. Apa nih? Ini. Pura tuh. Orang ke anyar sama angka pendapatan pertama. Enggak sia-sia ya. Oh, kalau tadi Ora. oh, Kayu ini kok tinggi gitu. boleh apa? Kok digoreng kok. Iya dipanggil. Mantap. Pendapatan pertama. Terus di share atau berapa orang balik mana? Contohnya pakai chatting ya. Semoga untuk jagon mulai lama lagi. Mungkin oleh. Berarti gue itu kalau untuk Kok mesti tak ganti ya. Oh, dhewe lah ngono nih, gondol. isi ono kak Ono. yang situ ojo utang kan duit rasanya ojo murahan le berolong ewu wedan ini pas ring-ringan tuh no dikir rock wedan rock mil wedan pahit banget rock mantap lur betul ini dulu Kita kayak gini kan. Pendapatan kedua ya, mantap.
anu yang ngelur lah. Santai. Pindah lokasi ya guys, karena udah nggak mangan tadi. Kini kayak gajal sih ya. Mantap, oleh penghasilan mana siji. Wuhui. Water cilik bro. Jumpalik. Anakan water apa? Di mana? Ning kene kamu botak. Nyong pancing kanu gede wae. Nanti pancing kecil lagi. Diberi. Ini. Ini gede nyong. Mantap wah. Gede bandeng yo. Water yo. Oh iya kecil loh. Gede sama ini. Paling sport. Dah lurusnya itu kan di tangan. Kalau mungkin belok dulu. Dari Bisa kowe. jalannya tuh orang jalan. Orang ini itu. Betul.
tak balik tak. Orang itu ya ini bukan buat ngomong pangan itu wah hitam dong mantap lele kecil sudah kecil kami ya mantap ya sampai apa ini jenenge foto istana mantap wah cukup set wah ini pakai apa ya? Tiba turun ya. Apa tuh? Malah ini kan yang dari mana kayak apa sih? Hah? Dari kan? Dari kan nombok itu gue ngawur.
sholat konggonnya anu lho. Salingnya Pak Umroh. Pulau itu soalnya pulau ya. Beda lah. Ayo pakai ngejek-ngejek ora tingkai. Oh, gitu. Kayak welut toh. Dari anu kayak apa? Pulau pantai. Yang sangat kok. Jadi dulunya enak. Pulau pantai ini orang kedua dari tempat sekolah. Wah, ini dia kerjanya. Boleh itu aja. Itu enak dulunya. Dulu ini orang itu romantis sih. Orang deh orang mantik orang itu boleh toh. Itu kalau bilang. Ya kan pirang-pirang dino. Kan unjuk-unjuk ya berak sama dulu sudah. Oh, lah sak kelas makane mangkat itu. Baru ora. Ora jam-jam tidak boleh. Bilang tapi dia ora tak opo sampai mati. Nanti mulai bilang tapi belajar komputer. Kalau Erik itu yang berhasil jadi komputer, kok Erik nyemplung penjaya loh. Kamu kan nyemplung saya jangan lebih ayo kan. Erik itu mereka itu loh. Erik itu sekolah ini. Sekolahnya di halaman sekolah terkenal di Metro. Ini orang sekolah ini tetap di Metro. Dulu kan oh dia nggak tahu terus orangnya masih dorong gimana botol itu dari kondisi jalan kondisi jalan itu kondisi kita hah kondisi kita apa di kondisi kita jadi mana apa kok koyonya tak ilmu apa panen soal berbeda tak kata-kata mana yang apa masuk apa guys aku punya goreng ikan kok nakal orang nih wow jauh dari makan kok tak ngejar porsi benar apa sih orang ini kok enggak dia tuh ini bolong roti aku tuh orang jujur rasio
Honda harus tuh